Amapolisa aqhube iphulo lokunyanzelisa ukuthotyelwa komthetho kwihostele yaseJabulane eSoweto ngalentsasa. Eliphulo liza emva kwenkxalabo ezivakaliswa ngabahlali malunga nezenzo zolwaphulo-mthetho ezenzeka kula hostele. Umphathi wesikhululo samapolisa saseJabulane uBrigadier Amos Tsotetsi uthi eli nyathelo libonisa ukuba yimpumelelo ekushukuxeni imiba yolwaphulo-mthetho. Watsho esithi amapolisa aceba ukunabelisa eliphulo kwezinye iindawo. Iphulo lamapolisa eligxile ekubambeni ucwangco kwindawo yaseJabulane ngentseni yanamhlanje lingene kwihostele yaseJabulane ukwenza iinkqubo zoqoqo njengenxalenye yeenzame zokugunyazisa umthetho. Injongo yeliphulo kukulwa neziyobisi kunye nemipu eqoqisayo kula hostele. Before we come here, we are using what we call 5 pillars of crime. Number 1 is intelligence. What we did, we gathered the information and find out that this hostel is a hub of criminal activities, inclusive drugs and also the firearms. As I can attest to you right now, we did confiscate a lot of drugs, illegal shebins, and also the R5 firearm with a lot of 12 ammunitions. Now, these are the generators of crime. Now, when I came here, per week we were having plus minus 2 murders. Now, as I'm talking to you, only for the month of May, we had only 1 murder, and also not at Jabulane Hostel, but at Muletsane. Eliphulo liquka namanye amasebe ayinxalenye yalo ukujongana neminye imiba echaphazela le hostele. We are doing an integrated multidisciplinary approach whereby JMPD, PRASA, CRAM is inclusive, the city of Johannesburg, and then also the ESCOM, and then because as you saw when you were working with us, there's a lot of illegal connections and also the running of water and drains, and then that's where also the JRA comes in. PRASA, we are also going to the Inhlanzane railway station where there is a lot of robberies. We did demolish the 2 abandoned houses there, and then as I'm talking to you, all the robberies went down. Abahlali kulangingqi bayakhuthazwa ukuba baxele iziganeko ezenzekayo ezichasene nomthetho bekwakhunjuzwa ukuba iinkcukacha zabo ziza kugcinwa ziyimfihlo. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka eJabulane.